Уый зӕр хорз Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ Ирыстонӕй дӕр чи цӕры, фӕлӕ фыдӕлты фарн чи хӕссы, уыцы ирон адӕм. Фарн уӕ къонаты нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Ацы сахат йӕ рӕстӕгыл эфиры сты Моргуаты Лада ӕмӕ Берозты Алина. Бӕрӕгбоны къуыри адӕм фылдӕр кувынц ӕмӕ курынц зӕххон хорзӕхтӕ. Мах та уал бацархайдзыстӕм нӕ республикӕмӕ ӕндӕр нӕ республикӕмӕ ӕндӕр цӕмӕй цӕры, ууыл аныхас кӕнын. Фӕлӕ Лада, ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ирон лӕг кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр дзы ацы бонты зӕрдиаг куывд кӕй зӕлдзӕн уӕларвон тыхтӕм. Чи зоны, Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ фылдӕр знон скуывтой сӕ хӕдзӕртты, иуӕй-иутӕ та бӕрӕгбон ӕнӕхъӕн сыхӕй сбӕрӕг кодтой, уымӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн бон уыд. Ахӕм уынаффӕ рахастой 2018 азы, уӕд Стыр Ныхас ӕмӕ Парламенты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Иу дзырдӕй ныр дӕр ирон адӕм ӕнӕхъӕн къуыри кувдзысты ӕмӕ курдзысты зӕххон хорзӕхтӕ, цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты уой фарн, амонд ӕмӕ бӕркад. Кӕрӕдзимӕ цӕудзысты уазӕгуаты ӕмӕ лӕвар кӕндзысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Мах дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ абон равдыст уӕ зӕрдӕты барухс кӕна. Рагӕй-ӕрӕгмӕ ирон адӕм цы дзуӕрттӕм куывтой ӕмӕ кувынц, уыдон уыдонӕй кадджындӕрыл нымад у бӕлццӕтты, хӕстонты фӕндарастгӕнӕг, кӕстӕрты раст фӕндагыл аразӕг. Сылгоймӕгтӕн йӕ ном дзургӕ дӕр нӕ кодтой, фӕсномыгӕй йӕ хонынц лӕгты дзуар. Ахӕм ӕгъдау баззад фыдӕлтӕй. Йӕ бонтӕ иу фӕззӕгмӕ кӕй йӕ бонтӕ иу фӕззӕгмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ уыд. Уӕдмӕ-иу фесты хӕдзарон ӕппӕт куыстытӕ ӕмӕ-иу зӕхкусӕг йӕ афӕдзы бӕркадӕй скуывта. Ацы бӕрӕгбоны адӕм кувынц, цӕмӕй зӕххыл уа сабырдзинад. Уӕдӕ куыннӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм тохы быдыры чи ис, уыцы лӕппуты. Ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхасы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы госпиталы чи ис, уыцы лӕппуты ӕмӕ нын ацы изӕр организацийы сӕрдар Фриат Хъазыбег, йӕ хӕдивӕг Дзекъойты Юрий радзурдзысты сӕ фембӕлды тыххӕй. Уе зӕр хорз. Хорз. Хорз хъӕппӕрис у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ацы бонты, уӕвгӕ та канд ацы бонты нӕ фӕлӕ афтӕ арӕхдӕр бӕрӕг кӕнӕм тохы быдыры чи хӕцыдис ӕмӕ ныртӕккӕ цӕф чи у ӕмӕ госпиталы чи ис, уыцы фӕсивӕды куыд рауадис уӕ фембӕлд? Фыццаг кӕмӕн Кӕй хъӕппӕрис уыдис фыццаджыдӕр? Хъӕппӕрис уыди ныхасы хъӕппӕрис. Иумӕйаг уынаффӕ уыди, уый бакӕнын. Уый размӕ дӕр ма сӕ бабӕрӕг-иу кодтам. А, уымӕ фыццаг хатт нӕ Уый фыццаг хатт нӕ уыди, фӕлӕ ныр мӕнӕ уӕддӕр мӕнӕ Уасгергийы бонтӕ, ковӕн бонтӕ ма сӕ уӕддӕр бабӕрӕг кӕнын дӕр иронхи бунати куд нӕ уонцӕ, зӕгъгӕ, уомӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ Казбек нӕ сӕргъи уотемӕй сӕ бабӕрӕг кодтан. Казбек, дӕхӕдӕг дӕр ӕфсӕддон дӕ, ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн хорз ӕмбарыс, иумӕйаг ӕвзаг ӕнцонтӕй ссарут, ӕвӕццӕгӕн. Мах сӕ хъуыддаг уыди ӕмӕ хъуыди бабӕрӕг кӕнын лӕппуты, уымӕн ӕмӕ адон хӕсты быдыры чи фӕцӕф и, уыдон уыдысты ӕмӕ сӕм цӕст фӕдарын хъӕуы ӕмӕ паддзахад сӕм кӕсы, фӕлӕ ӕхсӕнад дӕр сӕм хъуамӕ фӕкӕса. Ӕмӕ мӕнӕ иурӕй хуызтӕй ме мбал цыдӕртӕ ӕртымбыл кодтам, хӕринӕгтӕ, йедтӕ, адджинӕгтӕ, дыргътӕ ма сӕм ӕртӕ кӕрдзӕны ӕмӕ сӕм бацыдыстӕм, мӕнӕ куыд ирон Хуызистытӕ дӕр нӕм ис, режиссер. Куыд ирон куывд, куыд ирон, афтӕ куыд ӕй зӕгъын, ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ сӕм фӕкуывтам, ракуывтам сӕм, ӕнӕхъӕн коллектив ӕрбацыди, мӕнӕ дохтыртӕ иууылдӕр уым ӕртымбыл сты библиотекӕйы ӕмӕ дзы арфӕ сын ракодтам, кувгӕ сын ракодтам, алчидӕр махӕй загъта, бафӕрсӕста сӕ Уастырджийӕ. Ӕмӕ стӕй уӕд уыцы йедтӕ Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр Иууылдӕр сӕ байуӕрстой сӕ, стӕй йедмӕ хӕрӕндонмӕ сӕ бахастой, радтой сӕ мысалдӕттӕ. Ӕмӕ ну цӕфтӕ чи сты, уыдон иу къуыри бӕрцӕн фаг уыдзӕн уыцы. Иуылдӕр ирон лӕппутӕ сты? Ну, ирӕттӕ сӕмӕ ӕфсӕддон, о, уӕдӕ. Ӕвӕццӕгӕн бамбарын кодтат ацы къуырийы йӕ нысаниуӕг. Уӕдӕ уый фыццаг хатт нӕ уыди ӕмӕ Юрӕйы уым тынг дзӕбӕх зонын. Юрӕ фыццаг хатт уым нӕ уыди ӕмӕ ай тынгӕй дзӕбӕх зонынц ӕмӕ фембӕлдыстӕм Сыбырӕй дӕр, Уӕрӕсейы бирӕ, ӕмбисӕй фылдӕр Уӕрӕсейы сты. Ну, ирӕттӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ основном афтӕ мӕнӕ, ну, куыд ӕй зӕгъын, Уӕрӕсейы ӕфсады мидӕг чи архайы, ахӕм адӕмыхӕттытӕй цы уыдысты, лӕппутӕ йедтӕ иуылдӕр. Мӕнӕ Юра дӕр сӕ дзӕбӕх зонын, ӕмӕ фылдӕр бӕлвырддӕр радзурдзӕн уыцы хабӕрттӕ. Хъазбег, кӕд ма афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Юрийы хуыздӕр зонмӕ арӕхдӕр вӕййы ӕмӕ сӕ бабӕрӕг кӕнут, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хатдзӕг дӕр скӕныс иу хаттӕй иннӕ хатмӕ. Ма алыхуызон ӕфсӕддонтӕ вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн. О, уый ӕмбарын алыхуызон ӕфсӕддонтӕ, фӕлӕ куыд хъӕугӕ у уыцы хабар, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ дӕр ӕмбарой, ома сӕм хъусдард цӕуы, адӕм сӕ ӕмбарынц, куыд бирӕ кӕнынц. Гъенур етӕ ма гъӕуай кӕнунцӕ. Ма махони ку байронх уӕн, уӕд уот зӕгъдзӕнцӕ, ке сӕрбӕл тохӕн нур. Ма гъӕуама мах цох ма уадзӕн, е байлӕдӕронцӕ, што иронхи бунати ке нӕ нцӕ. Ахсиагдӕр медисей, цӕмӕй зононцӕ, што иронхи бунати нӕ нцӕ, уой. Хуӕруйнаг бахӕссун ес, ӕнӕуи дӕр ӕстонг нӕ нцӕ, фал гъудиджийнадӕ ка хе хъӕбӕрдӕр. Ма уони хӕццӕ ка архайуй, уоми персонал, мӕнӕ медицинон персонал, уонӕн дӕр мӕнӕ син ка дигӕгъӕдӕ син исаккаг кодта, машине дӕр ӕхцӕуӕн адтӕй. Етӕ дӕр иронхи бунати ке нцӕ, хе Ӕндӕр етӕ ба хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри нцӕ, цӕфтӕ ка етӕ, мӕнӕ се мбес еуеми мӕнӕ аппарат Илизаров ке хонунцӕ, еуей хӕццӕ, кӕмӕн ӕ къох, кӕмӕн ӕ къах. Ма алкедӕр гъӕуама уобӕл расагъӕс кӕна, ма ме нсувӕр ку адтайдӕ, мӕн фурт ку адтайдӕ, удта ка куд, куд адтайдӕ гъӕуама, е, етӕ махмӕ рбахаудтӕнцӕ. Ма мах син гъӕуама не гъдау бавдесӕн. Мӕнӕ аци бонтӕ ба ма машинӕ лӕдӕрун кодтон, ӕма уӕхӕн бӕрӕгбон ке ес, уой беретӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ. Цӕй фӕдбӕл ӕй Уасгерги ке гъӕуай кӕнуй ӕфсӕддонтӕ, фӕндаггонтӕ. Ма мах гъӕуама уомӕй кӕрӕдзебӕл федар уӕд. Мӕскуыйы дӕр ис ӕхсӕнад, уыдон дӕр бабӕрӕг кӕнынц госпиталы мӕнӕ ирон лӕппутӕ чи сты, уыдоны арӕх сӕ кой фенӕм, фехъусӕм сӕ социалон хызӕгты дӕр ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр загъдау бахӕрынмӕ бануазыныл хъуыддаг нӕ лӕууы, фӕлӕ кӕй сӕ ис хъуыдыгӕнӕг, стӕй иумӕйаг ныхас. Цӕуыл цыдис уӕ ныхас фылдӕр, цӕуыл радзырдтат сын бӕрӕгбон тыххӕй, Чи зоны, сӕ цыдӕртӕ фӕндыдис базонын. Мӕнӕ сын Казбек, нӕ сӕрдар, уым фыццаджыдӕр куы ракуывта ӕртӕ кувӕггагы, уӕд сын уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕн ног хабар уыди. Цы у, уыцы мидис, уый мӕ сын уый дӕр бамбарын кодта, мӕ сын ӕхсызгон уыди уый дӕр. Мах дӕр сӕ бафарстам, цӕбӕл тухсунцӕ. Ка син ес хуӕрӕндонӕмӕ бацудан, ма син бафарстам, ка син ес сӕхемӕ, ка ма ка байзадӕй, ка си кӕцӕй ӕй. Ма син ӕхцӕуӕн адтӕй. Ма мӕнӕ киной куыд загъта Миминой, а если тебе будет приятно, что и от меня тоже будет приятно. Махӕн дӕр ӕхсицгон адтӕй, его зӕрдӕ ке барохс кодтан. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Юрий дӕуӕн афтӕ Лада загъта ӕмӕ ӕнцондӕр у бамбарын, нӕ цӕуыл хъуыды кӕнынц афтӕ дарддӕр. Ер исчи дзы уыди афтӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, демӕ чидӕр аныхӕстӕ кодта, цыдӕр ногдзинӕдтӕ базыдта искӕмӕй, исты хӕстонӕй? Ну, бӕргӕ. Ӕфсӕддонӕй кӕддӕр уыдтӕн ӕмӕ бӕргӕ ӕфсӕддон адӕймаджы цы хъӕуы, уагӕр мӕнӕ рынчындоны куы вӕййынц, уӕд мӕнӕн гыццыл хӕстӕгдӕр у, мӕ дюройы зӕгъай. Фӕлӕ алчидӕр ӕй зоны, адӕймаг рынчын куы вӕййы, цӕф куы вӕййы, уӕд йӕ рынтӕ ӕмхуызон риссынц цыфӕнды бынаты дӕр уӕвӕй. Ӕмӕ бӕргӕ, бӕргӕ мӕ Айразӕй сӕм уыдтӕн, мӕ сӕ азылдтӕн сӕ, азылдтӕн иууылдӕр палатӕ сӕм куыд сты, цы сты. Мӕ бӕргӕ мӕнӕ куыдӕй зӕгъон, гыццыл уавӕртӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не сты, уымӕн ӕмӕ зӕронд йед нӕу, зӕронд хӕдзарадмӕ йед цалцӕггӕнинӕгтӕ дзы бирӕ. Мӕнӕ мӕ Чкаловы тӕккӕ ног нӕ аразынц ӕмӕ уый дӕр куы сараза, уӕд уыдзӕн ӕцӕг мӕнӕ ахӕм ног бынат, мӕнӕ кӕм алцыдӕр, алцыдӕр ис фӕзилӕнтӕ. Ӕцӕгӕн уым хъӕдгӕмттӕ Сӕ фадӕмӕн иууылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уавӕртӕ бынтон хорз ам не сты. Ам гыццыл афтӕ у, сӕ йӕ чи у, командӕгӕнӕг чи у, уыдон дӕр тыхсгӕ кӕнынц, ӕмбарынц ӕй. Вот кӕмтӕ къултӕ аед сты, кӕмдӕр ну, иу 100 азӕй фылдӕр цӕуы уыцы йедтыл бынӕттыл. Кӕм фӕкъӕртти, кӕм ай, кӕмдӕр ӕркалди, ӕмӕ уыдонӕн сӕ куыд у, ӕхца нӕй ӕмӕ денег нет, ӕмӕ дам, чи цалцӕг кӕна, мавзолейтӕ аразынц. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг мидӕг чи у, сӕйрагдӕр дохтыр чи у, хицау, уыдон дӕр тыхсынц, бӕргӕ уыдон дӕр тыхсгӕ кӕнынц уымӕй. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уыцы ног, ног рынчындон куы саразой, уӕд уыдон дӕр уымӕн бӕллынц, бӕллынц. Уымӕн ӕмӕ цӕфтӕ иууылдӕр рынчын салдӕттӕ, чи дзы вообще фӕхуыссы, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ иу ӕртӕ цыппар хатты фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕмӕ уавӕртӕ хорз куы вӕййынц, уӕд адӕймаг дӕр дзӕбӕхдӕр тагъддӕр кӕны. Ну, тыхсӕм иууылдӕр, мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд ӕй байгом кӕндзысты, кӕд байгом кӕндзысты. Ӕмӕ хабар куы уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдзӕн хорз. Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри райдыдта ӕмӕ ӕрмӕст кӕрӕдзимӕ цӕуын ӕмӕ фынгыл бадыны къуыри нӕу, фӕлӕ ма йын ис мидис. Иуӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый ӕппӕт сӕйрагдӕр у адӕмы иугӕнӕг. Бӕрӕгбоны тыххӕй зӕгъут? О. Мӕ нӕ зонын, мӕнӕ кӕд иу зӕгъа, уӕд ӕз дӕр ӕй зӕгъдзӕн, фӕлӕ бӕргӕ ирон фынг, ирон фынг махмӕ Ирыстоны нӕ фынг кӕмфӕнды дӕр уӕд фынг нӕ хъуамӕ бӕтгӕ кӕна, фӕлӕ хӕрынӕн ӕмӕ бадыны тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ фынг нӕу. Мӕн мӕнӕ бахӕрын ӕмӕ баназын уый диссаг нӕу. Фӕлӕ куы ртымбыл вӕййы, сых ӕрбацӕуы, ам комбӕстӕ ӕрбацӕуы, хъӕубӕстӕ, уым куы ртымбыл вӕййы, ӕмӕ уӕздан адӕймаг, зондджын лӕг, уӕлейы чи бады, уый куы ракувы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, стӕй уӕд къухдариуӕг чи кӕны, уый, фӕлӕ кӕстӕриуӕг чи кӕны, уыдон дӕр сӕ цуры нӕ вӕййынц. Ӕмӕ афтӕ нӕ фӕдзырдтой, нӕ фынг, дам, махӕн не скъола у, нӕ ахуыр, ахуыр бынат. Ӕмӕ-иу кӕстӕртӕ дӕр ахуыр кодтой, кастысты. Нӕ чи сты, нӕ куывдтытӕ, нӕ сидтытӕ иуылдӕр сты кӕйдӕр номы тыххӕй. Хуыцаумӕ кувынц, Хуыцаумӕ агурынц хорздзинад, ӕнӕниздзинад, кӕстӕртӕн агурынц цӕрӕнбон, агурынц сын зондамонды фӕндаг, цӕмӕй ахуыр кӕной, размӕ тырной. Ӕвзӕрӕй ницы ӕмӕ сӕг ирон фынг куы вӕййы, уый сӕг мӕнӕ ахуырдоны хуызӕн вӕййы. Афтӕ не хсӕн куы уа дарддӕр, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕр нӕ уыдзӕн, фӕлӕ чидӕртӕ-иу фынгы уӕлхъус сӕхи куыддӕр ӕндӕрхуызон дарынц ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм, ахӕм хъуыддаг ирон царды мидӕг хъуамӕ ма уа. Уый айсӕм ӕддӕмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ хорздзинад чи у фынгӕн, уый баззайӕт, иннӕтӕ нуазӕнтӕ бахӕрын, уыдон хорздзинад нӕу. Вот, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ куыддӕр у, дӕ Кӕд мах стыр бӕрӕгбон. Ӕз ма зоной ӕмӕ Дыгургомы йӕ гыццыл фӕстӕдӕр кӕныс ног азмӕ хӕстӕгдӕр. Дыгур, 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 Дигара. Дигара. Дигоргомины. Дигара. Нур нӕудӕсӕн ӕноскай уой уӕнгӕ Дигоргоми нӕ кодтонцӕ ечи бӕрӕгбон. Ма Дигоргоммӕ ӕрбацудӕй мӕнӕ лагери комӕй ка балигъдӕй. Уӕллагкоймӕгты ке хонунцӕ, етӕ ӕрбахастонцӕ. Вот. Ма хеуӕдӕй ардӕмӕ кӕнун, ну, куд еу адӕни хатт уотӕ ма кӕнун райдӕдтан. Мах ӕгъдӕуттӕ ка етӕ дӕр еу, еу рӕстӕги нӕ фӕззиндтӕнцӕ. Мӕнӕ цард куд цудӕй, уотӕ еу фӕззинидӕ, еу ӕгъдау, иннӕ ӕгъдау. Нӕ фиддӕлтӕ хъӕбӕр мӕнӕн ку ниццагътонцӕ, уӕд хъӕбӕр уӕззау уавӕри хуӕнхти байзадӕнцӕ. Ма нур не гъдӕуттӕ кай махӕн, етӕ адтӕнцӕ, цӕмӕй усагау это способ выживания. Цардӕн амӕлттӕ кодтой. Хечи амӕлттӕ скодтонцӕ, цӕмӕй фӕййервазтайуонцӕ. Ма кӕмидӕр хъӕбӕр ӕнцӕ, иннердигӕй ба гъӕугӕ нцӕ. Енур мӕнӕ Казбек куд загъта, фингӕ е скъолайӕй. Ӕз мӕхуӕдӕг минкъиййӕй урдугистӕгӕй лӕудтӕн, ма хестӕртӕмӕ игъустон. Ма етӕ ци дзурдтонцӕ, ма куд кодтонцӕ. Гъеуой мӕнӕ кудӕй гъеуотӕ истон мӕхемӕ. Нурӕй губка хонунцӕ нӕ гъеуотӕ. Ма нур еу минкъий ихӕлун райдӕдтонцӕ еци гъдӕуттӕ. Цард хе евуй ма Цард ивр, цард размӕ фал сӕ арха мах дӕр гъеуой туххӕй архайӕн, ма сӕ цӕмӕй багъӕуай кӕнӕн. Ма нӕ федӕн, нӕ кӕстӕртӕн куд раттӕн идарддӕр. Ма гъеуот куд адӕни хатт уотемӕй байзайджан. Ӕндӕра мӕнӕ ма Чингиз Айтматовмӕ кадтӕй вот Буранный полустанок, там этот сюжет манкурт. Хуцау нӕ гъеуомӕй бахезӕд. Ӕнӕ, ӕнӕ амуккаг, ӕнӕ нон. Ӕппӕты сӕйрагдӕр цӕмӕ кувӕм ацы къуыри? Нӕ царди уавӕртӕ куд фӕххуӕздӕр уонцӕ, нӕ кӕрӕдзей куд балӕдӕрӕн, ӕ номбӕл ӕй Уас Гергина, уотӕ хонунцӕ, ма Уас е рохсӕй. Ма рохс хӕссуй ӕ хӕццӕ, ма еци рохс кай уомӕн хайгин куд уонцӕ нӕ адӕни хатт. Кӕрӕдзей хузд фулдӕр куд лӕдӕрунцӕ, хъӕбӕрдӕр ма кӕрӕдзей ку лӕдӕрӕн, удта нӕ цӕбӕл архайӕн, етӕ нӕ къохи фтуйдзӕнцӕ. Ӕз ӕй уотӕ лӕдӕрун. Казбек, ты та? Ӕз куыд зӕгъын, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз разы дӕн Юрӕйы ныхӕстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр иунӕг кадджын Хуыцаумӕ кувӕм ӕмӕ йӕ кургӕ кӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзийы уарзӕм. Кӕрӕдзийыл ме хсӕн хин ӕмӕ гадзрахат ма уӕд. Ды ирон адӕймагӕй гӕртам куы исай, уӕд ды дӕ ды ирон нӕ дӕ. Ды дӕ знаг, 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 знаг. Ӕмӕ уыцы ӕвзӕрдзинад хъуамӕ не хсӕнӕй дзургӕ дӕр ма кӕнӕм, уый тыххӕй ӕппарын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уый у нӕ сӕфт, ӕмӕ фесӕфдзыстӕм, афтӕ куы кӕнӕм, уӕд. Хцайы фӕдыл куы ацыдтӕ, ӕмӕ дӕ хӕстӕджы дӕ иу туг адӕймаг, уый сдигӕ куы кӕнай, уӕд ды адӕймаг дӕ, ды дӕ куыд ӕй зӕгъынц. Иумӕйагӕй та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ курдзыстӕм зӕххон хорзӕхтӕ, цӕмӕй уа дунейы сабырдзинад. Бузныг уын, стыр бузныг. Еу курдиадӕмӕ ес, мӕнӕ кӕнӕмӕ кӕсуй уонӕмӕ. Мӕнӕ нур ачи бон махӕн нӕ уавӕр хъӕбӕр ӕдзӕллагӕй демографий хабарӕй. Ма нӕ фӕсевӕд махӕн ба нӕ исони бон нӕ федӕн ба нӕ фӕсевӕд ӕнцӕ, ма уонӕмӕ кӕд ма еске фегъуса, уӕд бийнонтӕ нӕбал кӕнӕн, цӕуӕт нӕбал уадзӕн. Ма кӕд дзорӕн ӕвзагбӕл, кӕд дзорӕн ӕгъдаубӕл, уӕд фиццагидӕр уобӕл басагъӕс кӕнӕн, ма кӕмӕн, кӕмӕн сӕ гъӕуай кӕнӕн, етӕ ӕнцӕ нӕ исони бон нӕ кӕстӕртӕн. Ма нӕмӕ кӕстӕр ку нӕбал уа, уӕдта ма кӕмӕн? Еубал куд сагъӕс кӕнӕн, еуӕхӕн амонд Хуцау раттӕд. Стыр бузныг. Хуыцау зӕгъӕд, Хъазбег Юрий, бузныг абон нӕ студийы кӕй уыдысты бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд иу хатт дӕр ма. Не ппӕты, не ппӕты. Алке хӕдзари дӕр амонд уӕд. Амонд ӕмӕ фарн. Уӕдӕ махмӕ та ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы реклама. Ирон драматурги кӕй уацмысты бындурыл равзӕрд, уый у Брытъиаты Елбыздыхъо. Драматурджы пьесӕтӕ нымадӕй сты ӕрмӕстдӕр авд: Уӕрӕседзау, Худинаджы бӕсты мӕлӕт, Хазби, Дыууӕ хойы, Маймули, Рухсаг ӕгас цӕуӕд, Ирон театр, Налимтӕ, Амран. Ӕвӕццӕгӕн, ацы уацмыстӕ скъолайы программӕйӕ бирӕтӕ хъуыды кӕнынц. Уӕдӕ драмӕ «Дыууӕ хойы» та уӕлдай уарзон у театрдзаутӕн. Ӕхсӕзӕй фылдӕр уыди ирон театры репертуары. Йӕ фыццаг драмон уацмыс уӕрӕседзау Брытъиаты Елбыздыхъо ныффыста реалон ахуыргӕнӕндонмӕ куы уыдис, уӕд. Хӕрзӕрыгонӕй йӕ царды райдиан. Йӕ царды кӕрон 1925 фыццӕгӕм азы фыст фӕци йӕ фӕстаг уацмыс Амран. Уӕдмӕ цӕстӕй ӕвзӕр уынын райдыдта, уымӕ гӕсгӕ цы дзырдта, уыдон фыстой йӕ хӕлӕрттӕ. Йӕ цӕсты рухс, йӕ зонды тых, йӕ зӕрдӕйы уарзондзинад Елбыздыхъо алцыдӕр снывонд кодта ирон драматурги ӕмӕ ирон театр саразынӕн. Фӕлӕ нырыккон дуджы ӕцӕгдзинадыл куы дзурӕм, уӕд зынгонд драматурджы рох кӕнын байдыдтой. Ахӕм хатдзӕг скӕнӕн ис йӕ цыртдзӕвӕны уавӕрӕй. Брытъиаты Елбыздыхъо ӕмӕ йӕ цардӕмбал ныгӕд сты Куырттаты комы къӕдзӕхрӕбын. Чи зоны, дӕрддзӕф кӕй у, уый тыххӕй йӕм цӕуӕг нал ис, фӕлӕ ма йӕ хорз хъуыды кӕнын, цы номарӕн мадзӕлттӕ уыдис, уым ӕз дӕр-иу архайдтон. Уавӕры тыххӕй фӕдис фыццаг чи загъта, уый уыд ӕхсӕнадон архайӕг, къамисӕг Тотраты Владислав. Абон у нӕ уазӕг ӕмӕ йемӕ дзурӕм, йӕ сидт нын чи фехъуыста, уымӕй аныхас кӕнӕм. Стӕй ма ды дӕ педагогон наукӕты кандидат ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ ракаста ацы фарст, уый тыххӕй ӕмӕ дзы фӕлтӕртӕ дӕр хъомыл кодтой. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕй, куыдӕй бафтыдтӕ уырдӕм? Фыццаджыдӕр уе зӕр хорз, уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат уӕ студимӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд уе ппӕты дӕр, ирон адӕмӕн арфӕ кӕнын, рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ ныл цӕуӕд. Куырттаты комы ӕвӕрд ис Елбыздыхъо уым ныгӕд у, стӕй йӕ бинойнаг йӕ царды кӕимӕ рвыста, йӕ бинойнаг дӕр йӕ тӕккӕ фарсмӕ ныгӕд у. Мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ Куырттаты комӕй сты, мӕ мадырдыгӕй дӕр, мӕ фыдырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ уырдӕм арӕх фӕцӕуын хӕстӕджытӕм, стӕй ӕнӕуый дӕр куыд Ирыстоны кӕмттӕй иу, нӕ уарзон кӕмттӕй у. Ӕмӕ йӕ зонын, рагӕй дӕр ӕй зонын, гыццылӕй ӕмӕ Елбыздыхъо уым ныгӕд кӕй ис, уый мӕ гӕнӕн ма уавӕр куы вӕййы, уӕд иуӕм бацыдыстӕм. Ӕмӕ фарон уыдаид, ӕндӕраз уыдаид, бацыдыстӕм йӕ ингӕмӕ, нӕ къухтӕй ӕрывӕрӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд федтам ныридӕгӕн, ома цы уавӕры ис, уый цалцӕг кӕнын тынг кӕй хъӕуы, уый дӕр федтам. Ӕмӕ йодермӕ дзурын байдыдтон, кӕмӕн ӕмбӕлы, ома сӕ куыстмӕ гӕсгӕ, сӕ домӕнтӕм гӕсгӕ уыцы фарста чи хъуамӕ алыг кӕна, уыдон уыцы адӕммӕ дзурын байдыдтон, ӕмӕ хицауады хсӕн бирӕ фӕкуыстон, сӕ зонгӕ дӕр кӕнын, уыцы адӕм чи сты, уый. Ӕмӕ куыддӕр нӕ уадис, ӕмӕ уӕд бавдӕлдтӕн мӕ афтӕ ахӕм хъуыды мӕм ӕрцыди, мӕ йӕ ныммыхуыр кӕнон телеграммы. Мӕ ныммыхуыр кодтон мӕ хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ныридӕгӕн ахӕм заман ӕрцыдис, ӕмӕ комкоммӕ ныхас бирӕтӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нӕ хъары, фӕлӕ уже мӕнӕ куы райхъуысы, ныридӕгӕн куы райхъуысы уыцы фарста, социалон фарста дзы куы рауайы, уӕд уӕд ӕм, ӕвӕццӕгӕн, дзуапп дӕтджытӕ дӕр фӕзыны. Уӕд мӕм нырма министр, культурӕйы министр ног кусӕг у, фӕлӕ мӕм уӕддӕр йӕхӕдӕг ӕрбадзырдта Батраз Гуыдиаты мӕм мын ныхас загъта, бирӕ нӕ кусын, фӕлӕ йӕ зонын, бирӕ лыггӕнинаг фарстатӕ нӕ фӕлӕ загъта мын уыцы фарста фыццӕгтӕй кӕй алыг кӕндзӕнис, уый. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй архайын байдыдтой уыцы фарстайыл ма. Стыр бузныг. Ахӕм хъуыды нӕм цӕуы ма, ома тагъд рӕстӕджы куыд ӕмбӕлы, афтӕ тыхӕй йӕ кад мӕ йӕ ном чи сты, уыдон ирон театрӕн, ирон культурӕйы хайадӕн бындурӕвӕрӕг у Елбыздыхъо ӕмӕ йын рохуаты уадзӕн нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ уый нӕхицӕн дӕр хъуамӕ худинаг уа, стӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕнӕм, ома цы сын ныууадздзыстӕм, нӕ фӕстӕ цы баззайдзӕн ирон культурӕмӕ гӕсгӕ цы ӕвдисӕнтӕ ныууадздзыстӕм нӕ кӕстӕртӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕ гӕсгӕ. Ерыс зонд никӕмӕн амонын, фӕлӕ мӕм ӕртӕккӕ ахӕм хъуыды ӕрцыдис. Кӕд ирон театр йӕ пьесӕтыл бирӕ пьесӕтӕ сӕвӕрдта йӕ уацмысты бындурыл, уӕд куыд дӕм кӕсы, ис уымӕн гӕнӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, дыууӕ хойы 60 азӕй фылдӕр уыдис сценӕйыл, нӕ ногӕй йӕ сӕвӕрын кӕнӕ та ӕндӕр ӕмран дӕр уӕд, нӕ? Ӕмӕ адӕмы уыцы спектакльмӕ ӕрбахонынмӕ цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон схардз кӕнын сӕрмагондӕй ацы хъуыддагыл? Ну, гӕнӕнтӕ бирӕ ис, стӕй театры архайджытӕ, стӕй мӕнӕ фӕсивӕдон театр Амыраны уӕнгтӕ чи сты, уыдон сбӕлвырд хорз зонын се ппӕты дӕр сӕ хицауӕй байдайы ӕмӕ актерты дӕр. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй алы афӕдз ацӕуынц ӕмӕ дзы ӕфснайӕн бон скӕнынц. Уыдон архайынц, фӕлӕ ирон театры кой кӕнын. Ирон театры кусджытӕ дӕр дзы вӕййынц, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, фӕлӕ цалцӕггӕнинаг у мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ хауы, нӕ хауы, ӕндӕр фарста у. Афтӕ рауадис, ӕмӕ уыцы цыртдзӕвӕн чи у, уый сарӕзта сгуыхт скульптор, ирон культурӕйы кусӕг Дзбойты Михал. Уый йӕ сарӕзта. Фӕлӕ йын хцайы фӕрӕзтӕ та радтой, Куырттатгомӕй чи рацыди, ахӕм адӕм, стӕй зындгонд кусджытӕ Ирыстоны адӕм кӕй зонынц, ахӕмтӕ сӕ бон кӕмӕн уыди. Мӕ уыдоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ стӕй хцайы фӕрӕзтӕ дӕр уыдон рымбырд кодтой мӕ сарӕзтой уыцы цыртдзӕвӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ йӕ куы сарӕзтой, уӕд ӕй никӕйы бар бакодтой, ома лӕууыдис хохы комы мидӕг. Уым йӕ уарзон уавӕртӕ бынтон хорз не сты, ома цӕмӕй иттӕг хорзӕй фӕлӕууа, уый тыххӕй ма йӕм зилын хъӕуы, кӕсын ӕм хъӕуы, ма гыццылдӕр исты дзы исты дур куы рахауа, уӕд ӕй куы нӕ акӕнай афойнадыл, уӕд дарддӕр хӕлдзӕн ӕмӕ хӕлдзӕн. Мӕ афтӕ баззадис ӕмӕ тынг цалцӕг кӕнын. Ӕмӕ скӕндзысты ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сараздзысты. Кӕд ма афтӕ загътай, ӕмӕ Гуыдиаты Батрадз нӕ культурӕйы министр нӕ, уый радта дзуапп, ома бакусдзыстӕм ацы хъуыддагыл ныридӕгӕн исты куыст цӕуы ӕви нырма Нӕма ссыдтӕн, уымӕ мӕ гӕсгӕ тагъд сараздзысты. Уый тыххӕй мӕ ӕз Батрадзы хорз зонын, ныхас куы зӕгъа, уӕд ӕй сараздзӕнис. Ды дӕхӕдӕг дӕр куыстай хицауады уӕнгты, уыдтӕ ахуырады министры хӕдивӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы рӕстӕджыты-иу скъоладзаутӕ дӕр цыдысты уыцы бынатмӕ. Уыдис, куы-иу акодтой скъоладзауты къордгай, ома мӕнӕ ӕрдз феной Ирыстоны ӕрдз, стӕй Стӕй мӕнӕ йӕ гуырӕнбоны фӕдыл дӕр цы историкон цыртдзӕвӕнтӕ баззадис, уыдон ӕнӕмӕнг хъомылады кустӕн тынг пайда сты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ зоной. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг Брытъиаты Елбыздыхъойы цыртдзӕвӕн дӕр уыдонмӕ хауы, ома ахӕм адӕймаг уыдис, Ирыстоны культурӕйы ӕгъдау чи кодта ӕмӕ йӕ бындур, театры бындурӕвӕрӕг чи у, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнг сывӕллӕттӕ дӕр зоной, кӕстӕртӕ йӕ зоной. Стӕй ма цымыдисаг цы у, зоныс, къӕдзӕхы бын, къӕдзӕхы рӕбын афтӕ йӕ ингӕн кӕй ис, ома уӕлмӕрды нӕ, фӕлӕ уым. Ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр баст у йӕ пьесӕ Амранимӕ. Елбыздыхъо тынг зын цард фӕкодта, кӕд ӕй ну, кастыстут, ӕнӕмӕнгдӕр сымах дӕр зын цард фӕкодта. Бирӕ рӕстӕг ам Ирыстоны нӕ уыдис, Ангорты Манчжуримӕ ахӕццӕ ис, уым скъолайы дӕр куыста, ӕхсӕнфӕндаг дӕр куыста. Уый тыххӕй фӕстӕ куы рцыди Ирыстонмӕ, уӕд скъолайы ахуыргӕнӕгӕй дӕр куыста ӕмӕ советтон рӕстӕг куы рцыдис, уӕд ӕй уӕды кусджытӕ, уӕды архайджытӕн бынтон ӕнцонӕй нӕ райстой сӕхимӕ, ома зын уавӕр уыдис, нӕ йӕ ӕмбӕрстой, цы хъуыдытӕ йӕм и, цӕуыл архайы, цӕуыл тыхсы. Мӕ йӕ уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг фӕцудын кодтой ӕмӕ бирӕ нӕ фӕцарди, куыд ӕй загътат, афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы пьесӕ ныффыста Амыран, зӕгъгӕ, йом цы адӕймаг Амыран чи у, уый адӕмӕн, хуымӕтӕг адӕмӕн рухс ӕмӕ хъарм чи хаста, йӕ цард чи радта адӕмӕн, уый хуызӕн уый дӕр къӕдзӕхы баст нӕ уыдис, ӕфсӕйнаг рӕхуызӕй. Ӕмӕ хайдӕр уый хуызӕн, ома ахӕм ныхас дӕр фехъуыстон, йӕхӕдӕг дам бафӕдзӕхста, ома къӕдзӕхы бынӕй куыд бавӕрой, афтӕ. Ну, хъусгӕ афтӕ фӕкодтон. Йе рцӕг уыд, иннӕ уый нӕ зонын, мӕ йом уыд хицӕнӕй. Баныгӕдтой йом лӕгӕты бын, къӕдзӕхы бын. Йӕ дыууӕ цыртдзӕвӕны дзы ис. Иу йӕхӕдӕг кӕм ныгӕд у, уый, йӕ фарсмӕ та цӕг цыртдзӕвӕн чи у, нӕ бюст скульптор кӕуыл бакуыста, уый та хицӕнӕй лӕууы тӕккӕ фӕндаг цур. Стӕй ма дзы Амыран куыд ӕй зӕгъон, барельеф или куыд О, науи цыртдзӕвӕн чи у, Михал кӕй скодта, Дзбойты Михал кӕй сарӕзта, уый у тынг дӕсны конд цыртдзӕвӕн, тынг аив ӕмӕ рӕсугъд у, уый тыххӕй ма ӕвдыста, ома ӕрмӕст бынат не вдыста, ома кӕм ныгӕд у, уый, фӕлӕ ма цы нысан скодта адӕмӕн, ома Амыраны кой, уый дӕр дзы къӕдзӕхыл конд уыди ӕфсӕйнагӕй. Ӕмӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауадис, ӕмӕ уыцы цыртдзӕвӕнӕн нӕ уыдис, чи йӕм кӕса, уый, ӕмӕ уыцы ӕфсӕйнагӕй конд хайад, цыртдзӕвӕны хайад давд ӕрцыдис. Афтӕ рауадис мӕ ахастой, нал ис уым. Цыдӕртӕ ма дзы баззади, цыдӕр ӕфсӕйнӕгтӕ, фӕлӕ бӕрӕг нал у. Ӕмӕ Михалов фырт дӕр мӕм ӕрдзырдта, Арсен, уый дӕр йӕ фыд цы куыст кӕны, уый дӕр цы куыст кӕны, уый тынг дӕсныйад райста. Иттӕг хорз адӕймаг у, зонын ӕй уый дӕр. Ӕмӕ мын бамбарын кодта йӕ хъуыды, ома фӕстӕмӕ йӕ саразӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ культурӕйы министрады кусджытӕ ӕмӕ ма скульптортӕ сӕ тыхтӕ куы баиу кӕной, уӕд дзы исты рауайдзӕнис уыцы хъуыддагӕй. Владислав Овга, ды ма кӕстӕрты кой дӕр кодтай, ӕмӕ куыд ахсджиаг у ахӕм зындгонд адӕмы цыртдзӕвӕнтӕ, цӕмӕй аивой, уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы хабар нӕ уынынц, мӕ сын ӕвӕццӕгӕн уый дӕр цыдӕр дӕнцӕг у, стӕй ма уымӕй уӕлдай ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕрцӕуӕг адӕмӕн дӕр хъуамӕ нывыл уой ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ. Иттӕг раст фарст дӕттыс. Ӕвӕццӕгӕн ма дӕ фарсты дзуапп дӕр ис, ома растӕй бахахх кодтай. Ӕнӕмӕнг уый тынг вазыгджын у, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гӕр арӕхдӕрӕй ома дзурӕм, ома ӕрцӕуӕг адӕм Ирыстонмӕ чи цӕуы, уазджытӕ, туристтӕ, ӕнӕмӕнг хъуамӕ нӕхи равдисӕм куыд нырыккон адӕмыхатт, кӕцытӕм ис тынг арф ӕмӕ хъӕздыг культурӕ, театралон культурӕ, стӕй иннӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр. Фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ мах тыхсӕм нӕхиуыл ӕмӕ нӕ кӕстӕртыл, ома мах нӕхи цас ӕмбарӕм, уый уыйбӕрц хъуамӕ мах зонӕм уый, ӕмӕ ирон адӕм ис, ирон адӕмӕн ис тынг хъӕздыг ӕмӕ историкон даргъ фӕндаг, кӕцымӕ гӕсгӕ ирон адӕм иннӕ адӕмыхаттӕй тынг, куыд ын ӕй зӕгъон, сӕхи хорзӕрдӕм ӕвдисын, зӕгъгӕ, ёсы ӕмбарындзинад, ёсы ӕвдисӕнтӕ иу мӕй хъуамӕ рох ма кӕнӕм ӕнӕмӕнг. Нӕ кӕстӕртӕн дӕр хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм. Ногӕй та Гуытьиат, ӕрмӕстдӕр нӕм Гуытьиаты Батраз йе ргом аздӕхт ӕмӕ та мах дӕр раздӕхӕм. Уыдзӕнис уын фембӕлд ӕмӕ бӕлвырд ныхас цӕуыл? Баныхас кодтам та рӕстӕджы хъуамӕ фембӕлӕм, хъуамӕ Арсенимӕ дӕр фембӕлӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ байхъусӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн исты хорз уынаффӕ рахӕсдзыстӕм. Ӕнӕмӕнг уый тыххӕй ма уый хъӕуы кӕстӕрты мын Алинӕ куыд загъта, афтӕмӕй уый хъӕуы мах дӕр Ирыстоны цӕрджыты, уый хъӕуы ирон театры. Уымӕ гӕсгӕ ис ма нӕм театралон цӕдис дӕр ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр се ргом раздахдзысты ацы фарстамӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы уымӕй байдайын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм адӕймаг кӕннод куысты къорд равзарын хъӕуы, кӕцыйӕн, кӕцыйӕн бартӕ ратдзысты, ома уыцы цыртдзӕвӕн сӕ бар уыдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни. Стӕй йӕ кӕй ис кӕнӕ Алагиры районы бӕрны бакӕнын хъӕуы, кӕнӕ та культурӕйы бӕрны, ӕвӕццӕгӕн, чи йӕм фӕкӕса, уыдоны бӕрны? Ну, ныридӕгӕн ӕз ӕхсӕнадон куыст кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕ ис ахӕм адӕмтӕ, ахӕм кусджытӕ, кӕцытӕ сӕхимӕ райсдзысты уыцы бартӕ ӕмӕ куыд ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ алыг кӕндзысты уыцы фарстатӕ. Уӕвгӕ та ӕртӕккӕ, чи зоны, кӕсы цавӕрдӕр бонджын адӕймаг, ӕмӕ йӕ фӕндыд демӕ фембӕлынмӕ, зӕгъын, бацархайынмӕ бакусӕм, ды дӕхӕдӕг цӕттӕ дӕ бакусынмӕ? Ӕз дзы ӕртӕккӕ ӕппӕты вазыгджын адӕймаг нӕ дӕн уыцы фарстайы. Уӕддӕр Мӕ ды хъуыды систай уыдис фарста. уыцы фарста равдисын, цӕмӕй йӕм ӕркӕсой, бӕлвырд кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд мӕ ардӕм ӕрбахуыдтат, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст бакодтон, мӕ адӕм базыдтой, цы фарста алыг кӕнинаг у, мӕ ӕвӕццӕгӕн, алыг кӕндзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ бастдзинад дӕуылты уыдзӕнис. Уӕддӕр афтӕ рауайдзӕн. Бузныг, бузныг дӕуӕн дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх дӕ уӕд. Иумӕйагӕй стыр бузныг. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд сымах дӕр. Алина, уӕдӕ та реклама. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ныр та дзурӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй. 1945 азы Ирыстоны зӕххыл цыдис егъау тугкалӕн тох. Ӕмӕ раст ацы бон, 8 ноябры, кӕстӕр лейтенант Василий Шамшурин равдыста ӕцӕг хъӕбатырдзинад. Зенитон рӕмудзӕнтӕй дзаг хӕдтӕхӕгыл йӕ ныхмӕлӕууӕджы сармадзаны цӕф куы сӕмбӕлд, уӕд ӕфсӕддон фӕцарӕхст ӕмӕ хӕдтӕхӕг сарӕзта знаджы техникӕмӕ. Уый уыд Дзуарыхъӕумӕ хӕстӕг. Афтӕмӕй удмуртаг лӕппу ӕнустӕм баззад Ирыстоны зӕххыл. Уый размӕ кӕстӕр лейтенант Василий Шамшурин дыууын дыууӕ хатты рацыд уӕлдӕфон тохмӕ. Ӕрыппӕрста цыппар хӕдтӕхӕджы, схӕцын кодта цыппӕрдӕс танчы ӕмӕ знаджы ӕндӕр техникӕ. Ӕстӕм февралы 1943 азы Василий Шамшуринӕн йӕ мӕлӕты фӕстӕ радтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном, Ленины орден ӕмӕ Сыгъзӕрин стъалыйы майдан. Ӕнустӕм ма Ирыстоны зӕххыл баззад иннӕ советон хъӕбатыр Петр Барбашов. Уый дӕр ноябры мӕйы Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕг цы карз тох цыд, уым йӕ буарӕй сыхгӕдта дзот. Фӕстӕдӕр кӕстӕр сержант Петр Барбашовӕн саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Ахӕм сгуыхтдзинад ма ӕцӕг ӕртӕ мӕйы раздӕр Воронежы зӕххыл равдыста не мзӕххон Дзотты Лазыр. Кӕд ӕмӕ йӕхӕдӕг уӕззау цӕф фӕцис, уӕддӕр лейтенант йӕ дӕлбар службӕгӕнджыты разӕнгард кодта размӕ бырсынмӕ. Немыцаг пулеметтӕ къӕр-къӕр бауромӕн нӕй, зӕгъгӕ, куы бамбӕрста, уӕд уый дӕр йӕ буарӕй сыхгӕдта дзот ӕмӕ сырхӕфсӕддонтӕ размӕ абырстой. Тох куы фӕцис, уӕд ын ссардтой йӕ фӕскомцӕдисон билет. Уым бӕрзбӕласы къалиутӕй Дзоты фырт йӕ тугӕй уырыссаг ӕвзагыл ныффыста ахӕм ныхӕстӕ. Моему народу в своей службе советскому народу дерусь до последней капли крови за честь, за свободу, за независимость советской земли. Я верен своей воинской присяге, которую принял перед лицом великого моего народа. Считаю себя до последней минуты своей жизни верным сыном народа. Вперед за Сталина, лейтенант Дзотов. Ацы фыстӕг мыхуыргонд ӕрцыд газет «Комсомольская правда»-йы. Дзотты Лазары баныгӕдтой Воронеж бахъахъхъӕнынӕн йӕ цард чи радта, уыдоны ӕфсымӕрон ингӕны. Фӕлӕ йын хъӕбатыры ном ныронг нӕ радтой. Цӕмӕн афтӕ ӕмӕ куыд ис ууыл бакусӕн? Уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Дыгур районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Цӕгаты Сосланимӕ. Де зӕр хорз, Сослан. Де зӕр хорз. Изӕрты хорз. Сослан, зӕгъ-ма дӕ хорз, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг 432 адӕймаджы сӕхицӕй сӕхгӕдтой знаджы дзот. Сӕ фылдӕрӕн радтой хъӕбатыры ном, фӕлӕ уыдоны хыгъды нӕй не мзӕххон Лазыр. Абон цавӕр куыст кӕнут, цӕмӕй уыцы хӕрзиуӕг сӕмбӕла? Лазарбӕл ин еу минкъий радзорон, уӕхуӕдтӕ ке радзурдтайтӕ, етӕ газдӕр растӕнцӕ, зонетӕй, фал уӕддӕр ӕз дӕр еу дууӕ загъди кӕнун. Лазар райгурдӕй Дурдури, мин фарастсӕдӕ инсӕймаг анзи. Цардӕй Дурдури, ирӕзтӕй Дурдури скъоламӕ бацудӕй гьеуоми. Скъолай ахур кодта хуарз ӕнтӕстдзийнӕдтӕй ма адтӕй айдагъ ахури нӕ, фалӕ ма спорти дӕр федар кӕстӕр адтӕй. Скъола ку фӕцӕй, уӕд бацудӕй Цӕгат Иристони паддзахадон институтмӕ историон хайадӕмӕ. Уый дӕр дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнти хӕццӕ фӕцӕй. Ма ку фӕцӕй, раздагъдӕй райгурӕн гъӕумӕ фӕстӕмӕ, ма еуми скъолай ахургӕнӕгӕй куста. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, берӕ нӕ бакуста. Еудта бацудӕй ӕфсӕддон училищемӕ. Ӕфсӕддон училищей ахур кодта, еутемӕй райдӕдта Фидибӕсти тугъд. Фидибӕсти тугъдмӕ фиццӕгти хӕццӕ рандӕй тугъди будурмӕ Лазар дӕр. Уоми ӕлӕгдзийнӕдтӕ ӕвдиста. Адтӕй командир пулеметного взвода, ма устурдӕр командиртӕй син еухан задание уруссагау задание лӕвӕрд ӕрцудӕй форсировать Дон и занять позиции. Ма Дони сӕрти бахизтӕнцӕ, ма Майомики ку бацудӕнцӕ, удта сӕбӕл ӕзнаги пулемет дзоттӕй къӕр-къӕр кӕнун райдӕдта, ма еу инней фӕдбӕл ӕрхауионцӕ. Лазар ӕхуӕдӕг фӕццӕф ӕй, ма Е хӕццӕ ка адтӕй, етӕ имӕ ӕрбалбурдӕнцӕ, ма ин уӕд зӕгъунцӕ ардигӕй дӕр аласӕн. Ма, дан, нӕ гъӕуй нӕ приказ ӕнхӕст кӕнгӕй. Ма куд загътай, уотемӕй райста къоцӕл ма ӕ тогӕй ниффинста еци дзубандитӕ мӕнӕ хену ке бакастайтӕ, еци дзубандитӕ. Ема ӕвӕстаг хъауритӕ ӕрӕмбурд кодта, ма дзотмӕ хӕстӕгдӕр бацудӕй, а еу къохӕй багӕрах кӕнидӕ, фал уӕддӕр и пулемет нӕ сабур кодта. Ма ин ӕндӕр гӕнӕн нӕбал адтӕй, ма ибӕл ӕхе багӕлста, ӕ ин фӕццӕф кодта, ӕ реуи фат батагъдӕй, ма цӕстӕ ку райгон кодта, та ӕ фарсмӕ гранат ка нӕ фехалдӕй, уӕхӕн. Ма ма еуей дӕр дзотмӕ багӕлста, ма еутемӕй дзот нигъгъос ӕй. Гъеуоти хъӕбатӕр, гъеуоти гъуддаг искодта, ӕма дӕ ке ранимадтайтӕ Матросов дӕр, Барбашов дӕр, гъенур Матросов ӕртӕ мӕйи раздӕр, Барбашов ӕртӕ мӕйи раздӕр, Матросовӕй бахсӕз мӕйи раздӕр, полгода раздӕр. Есин гъеуоти гъуддӕгти номбӕл иронх нӕй аци бон дӕр, май куд зонетӕ, уотӕ Воронежи ин ес ӕ номбӕл гъӕунгӕ. Ес ин циртдзӕвӕн Воронежи. Дзотти муггаг еу фондз анзей размӕ фӕццудӕнцӕ, фондз анзей размӕ. Еуӕрдӕмӕ фӕццудӕнцӕ. Воронежи цӕргутӕ си хъӕбӕр сӕрбӕрзонд хӕссунцӕ, гъудей кӕнунцӕ скъоладзаути уӕнгӕ еугурӕй дӕр. Мадта ин Дур-Дури дӕр ӕ номбӕл уотӕ гъӕунгӕ ес. Скъолай, кӕми скъолай ахур кодта, е дӕр уой ном хӕссуй. Удта ма нӕмӕ ес парк воинской славы имени Лазаря Дзотова хоннуй, еутӕ дӕр ес. Фал ин аци куд зӕгъетӕ, аци хъайтари ном ба нӕ равардтонцӕ. Ма уотӕ ку зӕгъон, ма ибӕл афтид мах архайӕн, уӕд раст нӕ уодзӕнӕн. Архайунцӕ ибӕл Воронежи адӕм дӕр, архайунцӕ ибӕл фиццагидӕр, ӕвӕццӕгӕн, Дзотти муггаг дӕр сӕхуӕдтӕ, ес сӕмӕ федар кӕстӕртӕ. Гъӕдаугин кӕстӕртӕ ма дӕр хъӕбӕр фӕндуй волонтертӕ архайунцӕ уоци гъуддаг цӕмӕй рауайа. Е нур ба кӕд ӕнгъезуй, уӕд мӕнӕ нӕмӕ ӕрӕги адтӕй ходатайство Международной академии образования. Москве ректор профессор Конякова Алла Сергеевна ма корунцӕ, цӕмӕй ин Фиццагидӕр бал мах на районе раттӕн почетный гражданин района фӕсмӕрд, то есть посмертно. Кӕд ӕнгъезуй бакӕсӕнӕн мӕн си дууӕ загъди, куд финсуй еуе. Обращаю ваше внимание, что по оценке авторитетных историков нашего проекта, работа которых высоко оценивается в Министерстве обороны Российской Федерации, упущением и несправедливостью является тот факт, что легендарный уроженец Дигорского района Лазарь Дзотов не был удостоен звания Героя Советского Союза. Это дӕр бал хабар архайунцӕ. Мӕнӕ гъенур исон Дигарай райони уодзӕнӕй собрание, на депутатти собрание мӕхеуоми мӕн хати фарста дӕр рахӕссиани дӕ фарстати хӕццӕ. Ӕнӕмӕнгӕй зӕгъун, еугурӕй дӕр ибӕл ӕвӕццӕгӕн сӕ къохтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фалстардзӕнцӕ гъуддагбӕл. Ма фестиваль арветиан мӕнӕ Международной академимӕ волонтертӕмӕ. Етӕ ба тагъд рӕстӕги зӕгъунцӕ мӕнӕ фарастӕймаг декабри фӕууй праздник День защитника Отечества. Ма гъеуӕдмӕти сӕ фӕндуй рарветун курдиадӕ нӕ паддзахади президентмӕ, цӕмӕй ин хати хӕрзиуӕг лӕвӕрд ӕрцӕуа гъеуой туххӕй. Афтӕ зӕгъӕд ис ӕмӕ аразгӕ у паддзахады президентӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ дӕхӕдӕг Воронежы уыдтӕ? Нӕ, ӕз нӕ уыдтӕн. Воронежы нӕ адтӕн ӕз. Адтӕй се Дурдурӕй, адтӕй се Дурдурӕй муггагӕй дӕр, адтӕй се кадгиндӕр ветерантӕ Дурдури ка адтӕй, ӕнгӕртӕ ка адтӕй Лазарӕн, хетӕ дӕр си адтӕнцӕ. Ӕз уӕд Дурдури сӕрмӕходӕг дӕр Дурдурӕй дӕн, Дурдури сӕргълӕууӕг адтӕн. Е уӕд ма сегони дзубандитӕмӕ гӕсгӕ, удта мӕнӕ куд зӕгъетӕ, лӕхустӕмӕ гӕсгӕ хабар хабар хабарӕй нимайунцӕ хеуоми дӕр. Уӕвгӕ Дур-Дур хъӕбатыр хъӕуӕй схонӕн ис уый тыххӕй, ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, куыд ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытӕ, афтӕ Дур-Дурӕй дӕр тынг бирӕ адӕм фӕцыдис, суанг ма сывӕллӕттӕ 16 аз дӕр сыл нӕма цыдис, афтӕмӕй ӕмӕ дурыл сӕ къухфысттӕ куы ныууагътой. Уыдон уыдысты цал цыппӕрдӕсмӕ ма гӕсгӕ? 700 фулдӕрӕй рандӕнцӕ 700. Бӕлвырд нымӕцтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм. Ма хеуонӕн сӕ рӕстӕмбес нӕбал сӕздагъдӕй. Охӕ минкъий гъӕуй, оннӕн сӕ рӕстӕмбес нӕбал сӕздагъдӕй. Енур мӕнӕ ке кой ракодтай, етӕ ба адтӕнцӕ дӕсӕймаг къласмӕ цудӕнцӕ, ма сӕбӕл ӕстӕсгай ӕнзтӕ нӕма цудӕй. Ма ӕрӕмбурд ӕнцӕ ма уотӕ зӕгъунцӕ, нӕ фидтӕлтӕ, не нсувӕртӕ тохунцӕ, мах ба мах дӕр лӕгтӕйӕн, мах бундӕрӕй тохун, ма фӕццӕуӕн мах дӕр Фидибӕсти тухтмӕ, ма не хӕс бафедӕн, зӕгъгӕ. Ма военкоматмӕ рцудӕнцӕ, ма ка рехи рауагъта барӕй, ка ӕхе хестӕр хузи скодта, ма басайдтонцӕ, ке сӕбӕл цӕуй ӕнзтӕ уже. Ма уотемӕй фӕццудӕнцӕ, еунӕгей си нӕ рауагътонцӕ, иннетӕ ба фӕццудӕнцӕ, рандӕнцӕ, ма хеуонӕй дӕр ма еунӕг сӕздагъдӕй. Ку цудӕнцӕ, еудта мӕнӕ ке зӕгъис, ку цудӕнцӕ, еудта дори рази ӕрӕмбурдӕнцӕ, ма хеубӕл сӕнӕ ниффинстонцӕ. Уыцы дор ныртӕккӕ дӕр ис хъӕуы мидӕг. Зонын ахӕм цау дӕр, ӕмӕ не мкусӕг, нӕ раздӕр ӕмкусӕг Хъалыгаты Джульетта ӕрмӕг арӕзта ӕмӕ хуымӕтӕджы фембӕлдис. Рӕй куы зыдтаин, нӕ ныхас ацы ныхасмӕ рацӕудзӕнис, уӕд видео дӕр ӕвӕццӕгӕн бацӕттӕ кодтаин. Елджары фырты куыд ссардта фӕсарӕнты, ахӕм цау дӕр уыдис. Ӕмӕ чи зоны, кӕд фадат фӕуа, хъуамӕ йын уӕд йӕ буар афтӕ, йӕ буарӕй ма цы баззадис, уый сласой. Кӕд уымӕн гӕнӕн мӕ фадат уа, уӕд. О, е дӕр раст хабарӕй исӕййирдтонцӕ, фал ӕй нӕ еугурӕй дӕр зонӕн, енур нӕмӕ Европи хӕццӕ цӕхӕн ахастдзийнӕдтӕ ӕма чи зоны фӕстӕдӕр кӕд гӕнӕн уайд, уымӕн. Фӕлӕ уый дӕр цымыдисаг у, хуымӕтӕджы адӕймаг бакастис уӕлмӕрды, цавӕр уӕлмӕрдтӕ сын ис, уый зонӕм. Мӕ цымыдисаг фӕкаст, ома ирон мыггаджы хуызӕн у, зӕгъгӕ, рабон ӕмӕ рабӕрӕг афтӕмӕй ирон дурдуйраг лӕппу. Сослан, дӕхӕдӕг Дурдуры скъолайы ахуыр кодтаис, нӕ? Ӕмӕ зыдтай, скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд Лазары цавӕр хъӕбатырдзинад скодта? Махӕй хай зудтан, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Къуӕремӕ уӕд басайдзӕн, фал ибӕл мӕйӕмӕ еу хатт ба дзурдтан. Ма иронх кӕнуни барӕ дӕр ни некӕмӕн адтӕй еци хабарӕн. Удта Дур-Дури дууӕ скъолай ес. Ма енур скъоламӕ ку бацӕуай, фиццаг скъоламӕ Лазӕр ӕхуӕдӕг кӕци скъолай ахур кодта, уӕд ӕй байронх кӕнӕн нӕййес. Ку бацӕуай, уӕд Галеу фарсӕй циртдзӕвӕн, медӕмӕ ку бацӕуӕд ибӕл финст, Дзотти Лазари номбӕл ке идарддӕр ку бацӕуӕд ӕ хузӕ, ма ин иронхгӕнӕн нӕййес еци эдимӕн Лазарӕн иронхгӕнӕн нӕййес. Нур дӕр мӕ уотӕ фӕндуй ма ӕвӕццӕгӕн Лазарӕн мӕнӕ ами куд зӕгъунцӕ несправедливый хабар е еу гъуддаг, иннӕ гъуддаг ба цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зононцӕ. Иннӕ не знӕгтӕ истори иннердӕмӕ куд хатунцӕ, куд сайунцӕ, уой. Ма цӕмӕй исон уотӕ маке бангъӕла ма Лазари мард дзӕгъӕли адтӕй кенӕ ба раст нӕ адтӕй, уой туххӕй сӕ нӕ кӕстӕртӕн аци бон дзорун гъӕуй еу хатт нӕ цалдӕр хатти. Зин рӕстӕгӕй ма сӕбӕл ӕвӕццӕгӕн и телефонтӕ, удта еци интернет хъаурӕгиндӕр кӕнуй, фал син сӕ мах ку нӕ дзорӕн, ма сӕ мӕнӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕй ку нӕ кӕнӕн, мӕнӕ аци гъуддаг ку бантӕса, уӕд ӕвӕццӕгӕн хъӕбӕр рӕсугъд куд ӕй зӕгъон, мероприятитӕ конд ӕрцӕудзӕй Дур-Дури, майдагъ Дур-Дури дӕр нӕ, райони дӕр, республики дӕр ибӕл дзордзӕнцӕ. Ма бабӕй кӕстӕртӕ иуӕйиндзӕнцӕ ма не ронх кӕндзӕй уотемӕй. Уӕвгӕ та зӕгъыс хӕтӕлтӕм, зӕгъгӕ ма хӕтӕлтӕ иуӕй зиан хӕссынц, уӕд пайда дӕр сты уый тыххӕй ӕмӕ интернеты тыгъдады бирӕ информаци ис ссарӕн, базонӕн. Мӕнӕ мах дӕр нӕхи куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, уӕд йӕ фӕрцы бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ базонӕм, мӕнӕ уый дӕр нын пайда вӕййы. Ма пайда фӕуй, фӕлӕ гасӕй пайда хабӕрттӕ мӕнӕ кӕсунцӕ, фӕлӕ Ирон фӕнды ахӕм мадзал саразын хуыздӕр ахуырдзауты хорз чи ахуыр кӕны скъолайы, уыдоны аласын экскурсийы хуызы Воронежмӕ. Фӕндуй, фӕндуй нӕ. Енур еума хабар дӕр феронх дӕн. Дур-Дури фал райони дзоттӕй Енур ма ӕ ном Катерӕй уӕд ӕ ном ми феронх ӕй. Мӕскуй косуй, цӕруй ма райони, Дигори райони хуӕздӕр ка ахур кӕнуй, отличниктӕ ка уонӕн стипенди скодта. Е дӕр уой туххӕй ма ахур кӕнонцӕ, ма иронх кӕнонцӕ истори дӕр. Йӕ номыл стипенди, нӕ? Лазарь. Ма йӕ нур нӕ ку сумах ке зӕгъетӕ, уордӕмӕ фӕлласунмӕ. Еубӕл нӕ хъӕбӕр байархайун гъӕуй, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕгасей нӕ фӕлласиан, фал хуыздӕртӕ. Хуыздӕртӕ ка уони ба цӕмӕй фӕлласӕн ӕма цӕмӕй фӕйнонцӕ. Ма айдагъ Воронежи нӕ, фал ено райони махмӕ ӕрӕги дӕр нӕмӕ еуӕхӕн хабар адтӕй. Ес нӕмӕ районе Герой Советского Союза Батышев. Ма айӕй Кадамӕй, Кадамский район, Рязанская область Кадамӕй. Ма еурдиги скъоладзаутӕ ссудӕнцӕ, ма къуӕре махмӕ фӕцӕнцӕ Дигарай. А, базыдтой се мзӕххон ам цӕры, афтӕмӕй, нӕ? О, мӕнӕ уруссагау зӕгъон побратимый районтӕйӕн ма махуӕнттӕ дӕр фӕццӕунцӕ уордӕмӕ, ма еу гъуддаг е хестӕртӕ ку фӕццӕунцӕ, етӕ зонунцӕ, етӕ нӕ байбарон ходӕнцӕ, фал фулдӕр ба кӕстӕртӕ ласун, кӕстӕртӕ цӕмӕй уинонцӕ, зонунцӕ. Ма нӕмӕ нур ба кӕстӕртӕ цудӕй. Дӕс еуӕндӕс сувӕллони адтӕнцӕ хестӕрти хӕццӕ, сӕ ниййаргутӕ дӕр адтӕнцӕ, ахургӕнгутӕ дӕр. Ма цӕргӕ дӕр ема кодтой? Кӕм цардысты? Дигорай цардӕнцӕ, къуӕрей уоми фӕцӕнцӕ. Басинӕвдистан айдагъ Дигорай нӕ, нӕ республики дӕр, хуӕздӕр рауӕнтӕмӕ дӕр куд фӕууй, уотӕ фӕлластан. Ма нур дӕр ма еуӕхӕн цӕмӕде еуӕхӕн дессаг бозӕй рандӕнцӕ, ма нур дӕр ма сӕрветунцӕ видеороликтӕ ти хӕццӕ сӕ зӕрди ци байзадӕй гео темӕйти. Уӕвгӕ зӕрдӕ дарӕм, уый дӕр уӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕрмагонд исты проект хуыз хъӕуы кӕнут программӕ, нӕ зон. Фӕлӕ зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, афарстон дӕ скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд дын дзырдтой хъӕбатыры хабӕрттӕ ӕви нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъомыладон архайды уӕлдай ахсджиаг у лӕппутӕ, цӕмӕй дӕнцӕг сын уой ахӕм хъӕбатыртӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, афтӕ у? Афтӕ у. Ӕз уотӕ фӕззӕгъун алкӕддӕр Ингӕ ку кӕнонцӕ, ингӕ расинӕдтон гъӕуй уӕхӕн бартӕ, цӕмӕй уинонцӕ, ма ӕхе цӕстӕй фӕйна мӕнӕ растӕй абанайӕй, ма мӕнӕ е нур ахургӕнгутӕн дӕр уотӕ фӕззӕгъун, фӕццотӕ, фӕлласетӕ сувӕллӕнттӕ, аци бон 58-й армиямӕ сӕ фӕлласетӕ, еуеми син бадзубанди кӕндзиан, ма син еу командир рацӕудзӕнӕй, ма син бавдесдзӕнӕй, мӕнӕ БТР куд, мӕнӕ автомат, мӕнӕ идей. Ес нӕмӕ музейтӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх музейтӕ ами нӕ республики. Уотӕ идард нӕмӕ нӕнцӕ Дигарайи ардӕмӕ. Еуеми дӕр иссо ма хецӕстӕй ку фӕйнонцӕ, сӕхе цӕстӕй ку балдӕронцӕ, ку зӕгъон, ечи танк ма ечи БТР-ма ку ниввура, уӕд дӕсемӕй еу базӕгъдзӕнӕй, мӕн ба исон фӕндуй мӕ райгурӕн бӕстӕ гъӕуай кӕнун, ма мӕ фӕндуй ӕфсӕддон училищемӕ кенӕ институтмӕ бацӕун. Бузныг дын, стыр бузныг, бӕрӕгбӕттӕ сты ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, царды хӕрзтӕй хайджын ут. Зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уын нӕ аизӕр фембӕлд фӕпайда, ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ къуыри. Дыццӕджы йӕ рӕстӕгыл ныр та уал хӕрзизӕр. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ӕнӕниз ут.